sur ce petit lopin de terre aride, perdu dans l'Atlantique. L'eau douce vaut de l'or. Est-ce que vous connaissez beaucoup de terrains de golf sans pelouse, comme le nôtre? L'île de São Vicente a beau être entourée d'eau, elle en manque. Toute la vie s'est mise au régime sec. Douche, savon, douche. Même dans les hôtels de luxe, on demande à nos clients de préserver l'eau. Les Capverdiens utilisent des baignoires, mais je n'ai jamais entendu dire qu'ils prenaient des bains dans leur baignoire. Jamais. Au Cap-Vert, avoir une piscine, c'est le grand luxe. Dis-moi comment tu dépenses ton eau, je te dirai qui tu es. Une mère au foyer comme Sao, Mais tu l'as mis du mauvais côté. ou un laveur de voiture comme Fredson. Si tu économises de l'eau, tu as du travail et tu gagnes plus d'argent. Sao et Fredson, capables de tous les efforts, de toutes les astuces, pour quelques litres de plus. Dans le village de Salamanca, le soleil peut bien se lever. Ce n'est pas lui qu'on attend pour commencer la journée. Celle qu'on attend, c'est elle, Alice, Hé Virginia, la gardienne de l'eau. Sao fait la queue depuis 1 heure déjà. Moi, tant que je ne suis pas venue chercher de l'eau, je ne peux pas commencer à travailler. oh là là, il y a tant de bidons déjà. Salut Gérald. C'est elle qui tient le robinet. C'est ici que tout se passe, tous les ragots comme on dit. J'aime bien venir chercher de l'eau à la fontaine. Je trouve mes copines ici, ma marraine et mes sœurs. Comme toujours, certains papotent et d'autres resquillent. Avec ça, ça fait 3 bidons que tu prends, Aldélina. Ça fait 3. Mais je t'ai dit que je reviendrai. On fera les comptes. C'est à qui le bidon jaune, là? Dans ce genre de choses, il y a toujours des gens rusés. Rusés? Des tricheurs, tu veux dire? Mais ils peuvent toujours essayer de m'arnaquer. Je suis plus maligne qu'eux. Parfois, ils remplissent 6 bidons. Et ils disent à Alice qu'ils n'en ont pris que 5. Mais Alice, elle garde l'œil sur l'eau. À cette fontaine, l'eau n'est pas potable. Prends mon bidon et mets-le ici, s'il te plaît. C'est 50 centimes le bidon. C'est mon travail. Je dois respecter l'eau, moi. Je suis énervée quand je vois quelqu'un gaspiller de l'eau. Je dois protéger l'eau. L'eau, ce n'est pas quelque chose qu'on doit gaspiller à tort et à travers. C'est quelque chose de très important. Mets-le-moi sur la tête. Mais t'as pas de force ou quoi? Il faut qu'il soit bien centré. S'il est trop en arrière, je vais me faire mal au cou. S'il est trop en avant, il peut tomber. Donc je le place bien au milieu. Sao a de la chance. Elle n'habite pas loin de la fontaine. Avec ce premier bidon de 25 litres, sa vraie journée de travail peut commencer. Par exemple, pour laver cette couverture, j'utilise presque 2 bidons d'eau. Mais si j'ai beaucoup de linge à laver, celui de ma grand-mère, de mes oncles ou le mien, j'arrive à dépenser 4 bidons. Je pensais que c'était seulement au Cap-Vert où on pouvait manquer d'eau. Mais maintenant, je sais que c'est le monde entier qui est touché. J'aimerais que tout le monde, même mon fils, fasse attention à l'eau. Qu'il réfléchisse plus à cette question. La famille de Sao consomme 8 bidons par jour. 8 bidons,
16 voyages, des milliers de pas. La fontaine est le vrai centre du village. À Salamanca, face à l'Atlantique, on ne perd pas une goutte d'eau. En ville aussi, on connaît le prix de l'eau. Et il n'y a pas plus débrouillard que les laveurs de voitures, une tribu de Gavroches. Fredson, casquette rouge, a 27 ans. Avec ses amis, ils ont l'eau gratuite, mais rationnée. La mairie leur envoie un camion citerne 2 fois par semaine. Lorsque le camion arrive, tout le monde ici est très content. On se dit, l'eau est arrivée, la citerne sera remplie. Il ne manque que les voitures pour qu'on se mette à bosser. 1000 litres à se partager jusqu'à la prochaine livraison. Fredson et ses amis doivent être sobres. On arrive à nettoyer 2 à 3 voitures avec un seul seau d'eau. Surtout quand l'eau manque. Il faut éviter d'en mettre trop sur la voiture. Il faut utiliser la mousse. Ça, c'est le plus important. C'est comme ça qu'on arrive à économiser l'eau. Parfois, je me fais voler mon eau. Quand je fais pas gaffe, certains m'arnaquent. Ils prennent mon seau pour remplir le leur en cachette. Et là, c'est la guerre. Laveur de voiture, il est top. Cool, mec. Ça déchire. Venez par ici. Quand une voiture s'approche, je me lève et je me lance. Alors patron, je la lave? Apportez-la ici, je vous la fais briller. Ça marche comme ça. Je fais un sourire, je souris pour leur montrer ma motivation. Ok, garez-la ici. Garez-vous ici. Pour moi, il n'y a pas de souci. Il s'est lancé en premier. Je suis là, patron. Et ceux qui ont loupé le coche se rabattent sur d'autres clients. C'est important un vélo propre. Si tu invites une fille et que ton vélo est propre, elle voudra bien faire un tour. Et pour ceux qui n'ont même pas de vélo à se mettre sous le chiffon, Si quelqu'un apporte sa casquette à laver, je la lave. Des vélos, des motos. Parfois, des gens m'appellent même pour laver leur canapé. concurrents, mais quand même solidaires. Faut pas pousser, c'est à nous là. Les Gavroches du lavage n'oublient jamais qu'ils partagent l'eau. Dans le petit village de Salamanca, Sao a terminé ses allers-retours. Ses 2 derniers bidons vont au potager. Cette année, tout le monde avait l'espoir qu'il pleuvrait, mais il n'a pas plu. On attendra l'année prochaine, si Dieu le veut. C'est le seul potager du village. Une folie dans un paysage aussi aride. Chaque année, il coûte plus qu'il ne rapporte. Mais c'est aussi le souvenir que Sao cultive. Ce potager, c'est pour mon grand-père. C'est lui qui l'avait créé. Donc c'est comme un souvenir. Tant que le potager est là, mon grand-père reste avec nous, dans nos pensées. C'est sûr qu'il n'est pas grand, et qu'on perd même de l'argent avec. Mais pour moi, ça vaut quand même le coup de le garder. Aujourd'hui, c'est dimanche. La fontaine est fermée. Sao et sa famille rendent visite à un proche à l'intérieur des terres.
geladinha chuva, cima não tem crioula bonita, no cachava já, que não criou para trás. Imagina, nos terra que chuva, ser povo contente, dia trabalho para cada inchada na mão, cheio de amor, é sorriso, amor também. Terra que chuva, ser povo contente, dia trabalho para cada. Il y a quelques années, ces endroits étaient tous verts, vraiment verts. Mais l'année dernière, il n'est pas tombé une seule goutte de pluie. Donc tout est sec et triste. Il y a quand même quelques taches vertes dans le décor. Comme cette oasis. C'est ici que vit l'oncle de Sao. L'eau vient du sous-sol. Et quand on ouvre les vannes, le réservoir devient, le temps d'un après-midi, une piscine éphémère au cœur d'un jardin extraordinaire. Je me sens heureuse, mais je ne peux pas m'empêcher d'imaginer avoir toute cette eau chez moi, avoir à la maison beaucoup d'eau, comme ici. Il n'y a pas de mots pour définir la nature faite par Dieu. Cette eau, c'est une œuvre de Dieu. Pour moi, c'est comme ça. Ainsi va la vie au Cap-Vert, le pays qui n'avait pas d'eau, mais qui avait des idées.